Good morning, Idol Bernard. Intayo man amwen ti presyo, dagiti nateng iti tiyandaan, iti Sunshine City, Laoag. Nagtali na ti presyo ti bulong ti marunggay at 20 pesos ti kada tali. Bunga met ti marunggay ket 50 pesos ti kada tali. 150 pesos met iti palang, sili apakbet, dati asang agasot, itan ket 80 pesos ti kada kilo. Siling labuyo, 150 pesos ti kada kilo. Siling sairo, 1,000 met iti maysa a kilo. Tarong anadakkel, 80 pesos ti kada kilo. Bulong ti bawang, 20 pesos ti kada tali. Bulong ti lasuna, 5 pesos ti kada tali. Itimet kabatiti ket sangagasot iti per kilo. Pariya adadakkel, 120 pesos ti kada kilo. Pariya ababasit, sangagasot iti kada kilo. Bulong ti pariya, 40 pesos ti kada repet. Timet okra ket 80 pesos iti kada kilo. Ti petchay, 25 pesos Idol Bernard iti kada bundle. Itimet sabong ti karabasa ket 10 pesos iti kada tali. Utong taba, 40 pesos ti kada bundle. Ti sita, 120 pesos ti kada kilo. Bulong saluyot, 50 pesos ti kada bundle. Balangig, 10 pesos ti maysa a bundle. Bulong iti kamutig, 20 pesos ti kada bundle. Timet tabungaw ket 25 pesos ti kada pidaso. Itimet karabasa, dati a 60 pesos, itan ket 50 pesos. Papaya, 40 pesos ti kada kilo. Rabong, 2 ti kada kilo. Ti katuday, 150 pesos ti kada kilo. Sibuyas, 150 pesos ti kada kilo. Itimet bawang ket 180 pesos ti kada kilo. Laya, 150 pesos ti kada kilo. Kalamansi, sangagasot ti per kilo. Ken ti kamatis, 20 pesos iti sanga kilo. Dayta pailaeng Idol Bernard ti presyo, dagitinat natin itangal daw iti tiyandaan iti Laoag City. Para ti price watch tayo, iti Palengke Report, daytoy ni Idol Tony G. iFM News. iFM News. iFM News. Palengke Report. All right.